Mè' nang-tennang, Kè. Pola kèng la marè apètra, yâ. Ghi' ta', Rut. Kakè marè, yâ. Ya Allah. Bâjâ rèya kakè ta' pètra, Dul. Pas teppa' ka orèng Islam apa kakè, Dul? Abâ' pètra jâ wajib, Dul. Mon ko' marè la. Abâ' iyâ engko' tao jâ' pètra jâ wajib, Rut. Kakè marè pètra ka sapa? Ka kèyaè, Dul. Ka sapa polè mon bânnè ka kèyaè? Lakar la wajib ka kèyaè. Lha, jâ engko' ta' tao kèya. Kèng è dinna' jâ, Dul, apètra ka kèyaè jâ la dhâddhi adat. Dhâddhi engko' noro' apètra ka kèyaè kèya. Oh, yâ mon dâ' iyâ mana kakè teppa' ka iman sè lemma, Rut. Maksodda, Dul? Yâ kan kakè ajhâlannaghi parèntana Pangèran ta' andi' landasan, Rut. Kakè ta' tao hokomma dâ' remma. Terros dâ' remma pètra jâ sè bhendher? Bâh, mon engko' tao ta' kèra atanya. Engko' atanya rè polana engko' ta' tao. Yâ mon karo padâ ta' tao, Dul, kakè ma' ngoca' imanna orèng lemma, dâggi' pas mortad, Dul. Jiyâ. Pas ghâmpang mortaddhâghi orèng, kakè. Iyâ, mon imanna orèng bi' kakè koca' lemma. Iyâ kan dâ' iyâ, Rut. Iman kan bâdâ duwâ', istidlal, taklid. Istidlal kowa ngalakoaghi parèntana Pangèran sè berdasarkan landasan. Iyâ taklid, ta' berdasarkan landasan, Rut. Ro'-noro', iyâ nga' kakè jiyâ buktèna. Sènga' kakè ta' tao arapa hokomma orèng Islam rèya ma' èwâjibhâghi zakat pètra. La jâ', Dul. La ta' ngurus odi'na kakè engko'. Pètra ta' pètra la pancal. Jârèya. Wah, dâ' iyâ. Marè pètra, Din. Marè, Dul. Apètra ka sapa? Iyâ, ka kèyaè. Apètra ka sapa polè? Oh, iyâ, iyâ. Pas apètra ka sapa engko' mangkèn? Dhu, masa' karo kèyaè sè wajib narèma zakat pètra? Eh, apa sè kangen-kangen bi' Dulmawi, ha? Pas ceng-cengngengan. Pas na'-kana' mudah jatuh cinta. Dul! Ah. Arapa kakè mè' ngeng-cengngengan, Dul? Pola kakè ngadâ' rèng aberri' THR. Adâ', Mat. Rèng-orèng palèng ta' enga' ka engko', Mat. Adâ' makè engko', Dul. Ca'na engko' èkapètra lekka' jhâm-tènjhâm, rè. Marè pètra, yâ? Enjâ', kakè marè. Padâ enjâ'. Mayu mon apètra bhâreng. Mayu. Èntos ghâllu ko' ghi' asalèna. Itu, Lè. Mayu. Mayu. Yâ. Tos ra, Dul. Apa polè, Mat? Lha, ra apètra ka sapa? Lha, jâ' ko' padâ bingong, Mat. Apètra ka sapa? Dâ' remma kakè, Dul. Anèng apètra ko', tapè ta' tao apètra ka sapa. Pètra ka kèyaè bhâi, mayu. Masalana, sè apètra kèyaè rè bânnya', Mat. Dhu, masa' sè berhak narèma zakat rè coma kèyaè? Iyâ, pas pètra ka sapa, Dul? Iyâ, dinah mayu entar kèyaè. Kèng jhâ' entar pètra. Mon ta' pètra apa anu apa ka kèyaè? Terro ngèng-dungèngan. Ta' ro-karowan kakè. Lha, entar atanya, Mat. Terkait zakat pètra rèya. Oh, iyâ, mayu. Iyâ, mayu. Iyâ. Niyadhâ kadhi napa, Kèyaè? Ya Allah. Jhâ' karo niyadhâ zakat pètra, lekka kakè pas ghi' ta' tao, na'. Kakè apètraaghin sapa, Cong? Abâ' dhibi', Kèyaè. Bâh. Ma' pètra abâ' dhibi' malolo bân taon, kakè binè ta' èpètraaghin. Ta' ghâdhuwân binè, Kèyaè. Ya Allah. Abinè, Cong. Jhâ' tella-tellasan bârâmpa kalè kakè pas pètra kadhibi' malolo. Manabi apètraaghi ayang ollè, Kè? Dhâddhi apètraaghin ayang. Ayang ajâ ghi' bânnè tangghungnga kakè. Jhâ' la' masala' kapèkkèran apètraaghin ayang kakè. Iyâ la adâ' iyâ niyadhâ rè. Marèn bi' kakè bâli polè, yâ. Arè koro apallaghi bhâi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi fardhon lillahi ta'ala. Mayu, la baca. Bismillahirrahmanirrahim. An ukhrijatal zakat. Aduh, terro polè. Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi fardhon lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. An ukhrijatal zakat. Ya Allah, pas an ukhrija malolo, ta' kala karè nganèka kakè, Cong. Dâi bhâi, la bhâsa Madhurâna bhâi, Cong, ta' osa ngangghuy talaffuz bhâsa Arab. Kakè kan ta' cè' malarat dhâsilân mon èpangoca' bhâsa Arab, Cong. La krettekkaghi bi' kakè dâlem atèna. Engko' makalowar zakat petra ka engko' dhibi', dâ' iyâ. Mayu. Marè la. Lastarè, Kyaè. Iyâ la. Iyâ, Ka'. Iyâ, tarèma petrana bi' engko'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ghi ampon, Kyaè. Bulâ palèmana. Eh, la molèya. Iyâ, Cong. Wa' bâdâ rèng apetra kèya ngara, Cong. Èngghi, ngèrèng. La binè, Pron. Èngghi. La èngghi ka dâlem. Èngghi, Kyaè. Bâdâ apa ma' bhurun matèngghâl bân Dulmawi adhun-tondhun entar dâ' enna'? Mayu, Mat, tanya'aghi, Mat. Apa kakè, Dul? Jhâ' rèng kakè sè andi' panemmo. Oh, èngghi, Kyaè. Aghâdhuwân pangatoran, Kyaè. Pangatoran apa, Dul? Pamator, dhâddhi pangatoran. Èngghi, aghâdhuwân pamator ka'dinto. Bâdâ apa, Cong? Saèstona ghulâ bân matèngghâl terro azakat petra, Kyaè. Tapè bingung, azakat ka pasèra. Iyâ, mè' ta' bingungnga, Cong, mon kèng ta' andi' sè èkapetra'a. Bânnè karo bingung kèng ghi' cèthak apana. Bhunten, Kyaè, manabi sè èkapetra nèka bâdâ, Kyaè. Ghulâ sareng Dulmawi nèka awam, Kyaè, dâ' ka petra nèka. Dhâddhi, ta' kasara-kasa ghulâ kanto kèng entara ajhâr tentang petra, Kyaè. Enjâ' makè la andi' alumni, aghâbâyân ruwet ongghu. Jhâ' bâb petra lekka ta' paham. Iyâ, apa bi' kakè sè èkabingung, Cong, tentang petra rèya? Sanèka, Kyaè, è Morlèkè nèka mayoritas masyarakat Morlèkè manabi zakat petra ka Kyaè. Napa kodhu Kyaè, Kyaè? Dhâddhi dâ' iyâ, Cong. Zakat petra rèya wajib dâ' sakabbhiyânna orèng Islam. Èkalako sabbhân taon sakalèyan. Bângkèt bulân Ramadan sampè' malem tellasan. Orèng sè makalowar zakat petra èsebbhut muzakki, bân orèng sè narèma zakat petra èsebbhut mustahik. Jelas? Jelas, èngghi, Kyaè. Satèya partanya'anna, sapa'an sè berhak narèma zakat petra? Sapa'an? Boleh saya tanya, Kiai? Oh iyâ, engko'. Bismillahirrahmanirrahim. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب، والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Allah. Dhâddhi, orèng sè berhak narèma zakat rèya bâdâ bâllu'. Sèttong orèng fakir, duwâ' orèng mèskèn, tello' amil zakat, empa' orèng mu'allaf, lèma' budhâk sè anèyat mamardhika'aghi abâ'na, ennem orèng rajâ otang, pètto' wa fis sabil, bâllu' ibnus sabil. Ta' langkong, Kyaè. Berarti bulâ tergolong ka orèng sè ollè narèma zakat petra, Kyaè? Mè' bisa dâ' iyâ, Cong. Cèpon sampèyan ghellâ' rajâ otang, Kyaè. Ghulâ samè rajâ otang, Kyaè. Iyâ, ghâllu-ghâllu, Na'. Kakè rèya rajâ otang marghâna apa ghâllu? Marghâna noro' proyek, Kyaè. Iyâ, mon kakè rajâ otang kèng marghâna noro' proyek, Cong. Ta' layak kakè narèma zakat petra. Proyekka bhâi pènta bi' kakè pas ka petra. Orèng rajâ otang sè berhak narèma zakat petra rèya, Cong, mon rajâ otangnga kaangghuy memenuhi kebutuhan hidup. bânnè keinginan hidup. Paham? Paham, Kèyaè. Dhâddhi kesimpulanna, kakè rè berhak, Cong, azhâkadhâ pètra ka sapa bhâi antarana orèng bâllu' sè èsebbhu'aghi engko' ghi' bhuru rowa. Bân kèyaè è dinna' maso' ka kategori fisabil, orèng sè berjuang è dâlem aghâmana Allah. Karna apa? Karna kèyaè rè berdakwah bân ngèngonè santrè. Coma, perlu digarisbawahi bahwa zakat pètra rèya, na', ta' kodhu ka kèyaè. Dhâggi' polana sèngko' kèyaè, engko' pas maksa'a kalian berdua untuk azakat pètra ka engko', enjâ'. Utama'aghi fakir bân mèskèn, karna mereka sè lebbi bhuto. Èngghi, Kèyaè, kaulâ paham. Terros dâ' remma dhâddhi sapètra'a? Dhâddhi, Kèyaè, tapè dhigghâl bi' kaulâ èparèngaghi ka orèng fakir atau orèng mèskèn, Kèyaè. Yâ ta' arapa, Cong. È Morlèkè rèya lomrana orèng apètra ka kèyaè. Dhâddhi mon bi' kakè èghâlluwi apètra ka salaènna kèyaè, ajâ pas dhâddhi ghâmbhârân, dhâddhi palajhârân jhâ' pètra rèya ternyata ta' hanya untuk kèyaè. Bâdâ kategori-kategori laèn sè berhak narèma pètra. Yâ? Èngghi. Èngghi, Kèyaè. Ghi ampon nyo'on cokop ka'dinto, Kèyaè. Iyâlah. Dul, ta' acabisâ ka kèyaè, yâ. Acabisâ apa, Mat? Jhâ' rèng yâ pèssèna pètra karo orèng. Padâ. Iyâ, iyâ, Cong. Mon pètra jiyâ pas canca'an kakè apètra ka sapa bhâina. Yâ, kèng mon kakè andi' niyat acabisâ, yâ ta' kalèro kèya. Jhâ' rèng kakè lambâ' tang morèd alumni dinna' bân engko' ghuruna. Enjâ' engko' paghun narèmana. Èngghi pasèttong sakalè, Kèyaè, cabis sareng pètra. Abâ ghâllu-ghâllu. Pajhekjhek bi' kakè ajiyâ niyat pètra apa niyat cabis? Dua-duanya, Kèyaè. Ta' bisa, kodhu mèlè sala sèttonga. Pètra, Kèyaè. Oh iyâ, pètra. Èngghi. Kita arapa? Marè niyat. Èngghi, lastarè pon.